khazan tak dai busong tini Simon nonok tini Saraswati mutani sal oban bagno lukrok khumlong paro gilama phailejang no nugi tong hana ni yang thai dogom geseng bisimo thanglai thaje thani chini lukrok bai borok gurungna phaijak berne phaijak oban bagi seng thaje thani borok kok salne bagi seng thanglai nyai ge yang ni lukrok no sung nare ne kok bai nang boron phaija mandala parani ekajala ekwajola ni tini Saraswati sala berai budi mata sagade ara mongka aro nungkha sai phailai iko nog boro ko nong borok bai phayo na hambai tu bai ge no nugi tong hana chini bai song onek tong thlajak onek tong thlajak phai tong table borok no nugi tong hana ani yang background side go ge no te phunugana lukrok sanai tong nian biji khazan tak dai busong no nugi tong hana chini Saraswati ni salo chini khorokta bai bai chung malakya bai nang boron phaikya duskini ke nono nung oro khumlong paro berai budi mato tong thaka wa hi pan ma to ma phaya ko Wa hi pan ma phaya. dara song mona song hindi song phunung nai hine tu ma bai ma phaya ta Ke kainan dong mani ke nono tabuk to ako bai nung mani ke non family bai phai ta na ke an bu phain to an dara phung to mo kan bu phain mo an dara ke khumlong paro phai budi mato kaham no wa hi pan nok phaya ko ba ta tong nong ka hai pan nang ka to bu hai ke maya ne phaya to mong ga dara song ba song an mona song hindi hi moi terak terak phunung nai to khai ma phaya ta ke nono tabuk to abo wheelchair abo nono sarkar ong roma da nangkha abo ni oron ni na baro himani kosto nuk jagai diri khata or parni parni borok diri khata nono ke nini dara oparni ni dara nang tang kok kesana busong kaham no baro tui khle khai rok jaga maya bai doi bai rima ba gain tang yang ka bang o himui phai ko deng sok pa ya ta baro maya tong ba kha tong ni kosto hanai rima bai no ke nangkha bai himaya da nang tom himui mani himaya ke sorgan thani kon chuba mung rok maya da tang mano hinan o ati edis ka kai man ka hai pa nap ka cha lok jang nai jata tei betari sa su jang nai jata tom tom hai sistem ga bang kang no kai phai ta to manjak manja kai sa man abo edisi sorgar theka man na edisi wa ya mungkin apa state theka mamani ke lo phai na phai awar to law phane ten thekar jang mani kata ge khazan tak dai buso nokna bai bo Saraswati ni salo onek tong thogai beraijak mini nog ni borok bai ge chung hani hai chung bai kedang tong di tinang chati o hambai lukrok nokna no borok gilama yang Saraswati ni salo onek family rok bai gurinani phailejak norok nogui tongkhna ge tebo phai tong lukrok gilama khayai chini o khumlong paro berani bagai norok obono nai tong di saya sak ani video no ya khorsa munai an hari tongmani bono kahe kok sangana kulo nang born phainai sagade bola jagi thangbai kya abono sawanai nai tongdi chini hinangni chati saya sak ani video tai no tebo phunu tongnai lukorok tebo gilama phai tongo onek kubang mangai tongo jago yeno tung tebo phunungnani bagai sajogi tongo so nai tong nara kasuna nagan taw tai bungsong nara noi tongna gilama lukorok phailejak ani bon songni borok phailejak borma seng thai khazan taw tai nara lukorok gilama no kana Saraswati ni salo sengo takungno chini o dogane restaurant parni restaurant ni borok kol sungai dara dini kojen oro borok bang hadagan ini dogana kojen oro pathiri ya জায়গাটা বাবুনা মোটামুটি paikina busur falgana tini 2-3 হাজার টাকা বড় 2-3 ye busur falma kasa 10-15 হাজার টাকা 10-15 ya khazan taw busong tini dara kumulong paru disingo mini restaurant odo phai hapa jinaro mani rogilama to mini ro sarong nungman rogya dongkhai mano jago chocolate rogya chai rogya chai mano ke abon boi nai tongni hinang